Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat dan hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul di sini dalam keadaan sehat walafiat. Tak lupa juga salawat serta salam kita curahkan kepada Nabi Muhammad SAW, kepada keluarganya, kepada sahabatnya, kepada kita sebagai umatnya hingga akhir zaman. Nah, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Di sini saya izin memperkenalkan diri. Nama saya Teddy Maulana Rahman. Bisa dipanggil di sini ya, Mr. Teddy. Nah, tujuan saya di sini yaitu ingin menambah atau ingin menambah wawasan teman-teman ya, atau melakukan penyuluhan terhadap teman-teman tentang batuk efektif. Nah, tujuannya itu adalah supaya teman-teman itu tahu tentang batuk efektif serta teman-teman itu dapat mempraktekannya dalam keadaan tertentu. Ya. Nah, di sini saya akan bertanya dulu sebelum saya ingin menyampaikan materi. Apakah teman-teman sudah tahu tentang apa sih itu batuk efektif itu dan bagaimana cara mempraktekannya batuk efektif itu? Ya, saya tahu. Apa efektif? Yang saya tahu batuk efektif itu kayak di seperti ini, gitu. Oh, kayak gitu. Mungkin sekian. Ya. Kurang lebih. Bang, Mungkin baru mendengar gitu batuk efektif. Kalau kayak biasanya batuk biasa bukan seperti itu. ya. Nah, Sama saya juga baru mendengar apa itu batuk efektif. Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang pengertian batuk efektif. Nah, batuk efektif itu adalah suatu metode di mana kita itu batuk dengan benar. Nah, dapat mengeluarkan energi untuk batuk seefektif mungkin sehingga tidak mudah lelah dalam pengeluaran batuk tersebut. Contohnya misalkan kita mau batuk nih, kan kalau misalkan batuk seperti biasanya itu kita mudah lelah. Nah, kalau misalkan kita mau batuk tapi tidak lelah, kita bisa menggunakan batuk efektif karena batuk efektif tersebut kita itu mengeluarkannya secara maksimal. Jadi nggak terus menerus tapi 1-2 kali itu kita langsung aja batuknya. Nah, apa sih tujuan batuk efektif tersebut? Yang pertama itu adalah membebaskan jalan napas dari hambatan dahak. Nah, kalau misalkan kita dalam keadaan pilek ataupun flu, pasti di dalam kerongkongan kita atau di dalam faring atau laring kita itu terdapat batuk. Ada juga yang tidak ada dahaknya. Nah, kalau misalkan yang ada dahaknya itu lebih bagusnya kita menggunakan batuk efektif. Nah, kalau misalkan tidak ada dahaknya, nah itu tidak dianjurkan untuk memakai batuk efektif karena kalau misalkan kita menggunakan batuk efektif tapi kita tidak berdahak, apa yang mau dikeluarkannya gitu kan, yang ada kita malah sakit sendiri. Nah, yang keduanya adalah mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan diagnostik laborat. Nah, itu tujuannya untuk apa sih diagnostik laboratorium tersebut? Biasanya sepengetahuan saya itu kalau misalkan kita mempunyai penyakit TBC, nah hal yang pertama itu adalah dicek dahaknya oleh dokter. Kita misalkan mempunyai ciri-ciri penyakit TBC. Nah, kita periksa aja ke puskesmas. Nah, di puskesmas tersebut kita akan dicek oleh dokter tersebut melalui dahak. Nah, bisa juga kita menggunakan batuk efektif tersebut untuk mengeluarkan dahak tersebut. Udah dikeluarkan dahaknya, nah lalu dokter tersebut akan memeriksa ke laboratorium. Serta yang ketiga adalah mengurangi sesak napas akibat penumpukan dahak. Nah, kalau misalkan kita menggunakan batuk efektif secara keseluruhan, nah kita akan mengeluarkan dahak. Nah, itu tersebut dapat mengurangi sesak napas karena dalam laring atau faring kita itu bersih jalur napasnya sesudah dikeluarkan dahak.
Yang keempatnya adalah meningkatkan distribusi udara saat bernapas. Nah, kalau misalkan ada dahak di dalam faring atau laring kita, otomatis itu sulit kita untuk bernapas karena ada penyumbatan di dalamnya. Kalau misalkan kita menggunakan batuk efektif, kita bisa mengeluarkan dahak sekaligus, jadi napas kita itu terasa plong, enak gitu. Nah, yang kelimanya adalah meningkatkan volume paru. Sudah jelas ya, kalau misalkan kita susah dalam bernapas itu, volume paru itu akan menurun sehingga kita akan kekurangan oksigen dan menyebabkan banyak hal lah, bisa pusing dan lain-lain. Yang keenamnya adalah memfasilitasi pembersihan saluran pernapasan. Sudah dijelaskan tadi juga, kalau misalkan kita menggunakan batuk efektif, nah kita akan membersihkan jalur napas kita dari mulai faring ke laring itu sampai ke trakea dan lain-lainnya, itu akan bersih dari dahak tersebut dan pernapasan kita itu akan enak lah, gitu, akan plong. Yang selanjutnya adalah manfaat batuk efektif. Manfaatnya itu adalah untuk melonggarkan dan melegakan saluran pernapasan. Nah, sudah dijelaskan dari tujuannya. Tujuan batuk efektif, kalau misalkan kita menggunakan batuk efektif, jadi si faring dan laring itu akan udah terasa plong aja, jadi bernapas itu enak, nggak ada halangan atau nggak ada sekret atau apapun di dalam saluran pernapasan itu. Nah, yang keduanya adalah mengatasi sesak napas akibat adanya lendir yang memenuhi pernapasan. Jadi kalau misalkan kita sesak napas akibat lendir atau sekret ataupun dahak, nah lebih enaknya itu kita menggunakan batuk efektif. Kalau misalkan batuk-batuk biasanya itu kita batuk tapi apa ya namanya, susah untuk mengeluarkan dahaknya gitu kan. Kalau misalkan kita memakai batuk efektif, kita keluarkan sekaligus, jadi enak tuh, nggak cepat lelah dan lain-lainnya. Nah, untuk selanjutnya kita akan melakukan prosedur pelaksanaan batuk efektif. Yang pertama-tama kita itu meletakkan tangan di atas perut ya, seperti kita di sini nih. Di sini kita meletakkan di sini. Nah, setelah itu kita tarik nafas dalam-dalam 3-4 kali seperti ini. Nah, yang keempatnya itu kita tarik nafas dalam-dalam terus tahan 2-3 detik. Lalu setelah itu kita keluarkan, kita hembuskan, kita batukan secara penuh dengan energi gitu, supaya dahak yang ada di kerongkongan kita itu keluar semuanya gitu. Seperti contohnya yang keempat kalinya ya. Nah, seperti itu. Nah, untuk itu mari kita lakukan sama-sama ya, seperti contoh seperti tadi. Yang pertama kita letakkan di sini. Setelah itu kita tarik nafas 3-4 kali, lebih baiknya kita 4 kali aja ya. Yang terakhir kita tahan 2-3 detik, lalu kita hembuskan secara penuh energi ya. Seperti itu. Alhamdulillah, materi dan prosedur pelaksanaan telah saya sampaikan. Nah, untuk itu saya ingin kalau misalkan ada yang bertanya, silahkan. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Mulai dari sini. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya ya, itu teh batuk efektif itu emang khusus untuk yang berdahak apa enggak gitu. Itu aja sih cukup. Oke, langsung saya jawab ya. Ya. Nah, untuk batuk efektif itu sebaiknya digunakan untuk yang mempunyai dahak, karena kalau misalkan kita pilek, flu atau dan lain-lainnya tanpa ada dahak, itu apa yang mau kita keluarkan. Jadi nggak enak lah kalau misalkan kita flu atau batuk atau dan lain-lainnya tapi tidak ada dahaknya, kita menggunakan batuk efektif. Mungkin seperti itu. Jadi itu teh emang terus buat yang berdahak. Terus kalau batuk yang biasa atau batuk yang ada nih batuk kerongkong atau batuk kerodok itu nih,
itu ada nggak efektifnya gitu, apa emang khusus buat yang itu doang gitu? Khusus yang berdahak. Oh jadi nggak gitu, nggak ada buat Iya, itu. Oh, nggak ada. terima kasih. Mau bertanya? Bertanya sedikit. Ya. Kalau kan batuk efektif itu dengan penuh energi, Ya. jika kosong itu kan sakit. Nah itu teh Ah, apa sakit teh itu apakah nggak ada dahakan? hmm. Nah jadi si sakit itu teh apa menimbulkan infeksi atau tidak tuh? Gitu aja. Oke. Kalau misalkan kita mengeluarkan bukan mengeluarkan atau kalau misalkan kita menggunakan batuk efektif tanpa ada dahak, mungkin itu bisa menimbulkan iritasi saja. Jadi gak enak di kerongkongan atau misalkan di yang lain-lainnya. Mungkin gitu aja. Oh gitu. Apakah batuk efektif ini dianjurkan oleh kedokteran atau tidak? Iya, ini sangat dianjurkan sekali dalam keperawatan bukan kedokteran, karena batuk ini sangat efektif sekali untuk mengeluarkan dahak yang tadi ada manfaat dan tujuannya dan lain-lain. Oke, terima kasih. Gitu. Nah, sesi tanya jawab sudah selesai. Kita akan memasuki sesi evaluasi ya. Saya ingin bertanya kepada audiens, apa yang didapat audiens dari apa yang telah saya sampaikan tadi. Saya ingin bertanya, yang pertama adalah tentang pengertiannya. Silakan pengertiannya. Pengertian dari batuk efektif mungkin saya dapat ya untuk mengeluarkan dahak, melancarkan pernapasan, saluran pernapasan, dan ya apa lagi ya, cukup sekian. Oh, siap, terima kasih. Selanjutnya tujuannya. Tujuannya untuk melancarkan pernapasan, mengeluarkan sekret atau dahak yang mengganggu pernapasan kita. Mungkin itu saja. Ya, terima kasih. Ya, selanjutnya manfaatnya. Ya, dari pemaparan yang paparkan dan pemaparan yang saya dapatkan, manfaatnya itu ya batuk tenggorokan kita akan merasa lebih plong gitu, lebih enak gitu kan, jadi lega. Yang tadinya kita capek gitu kan, terus. Nah, karena ada batuk efektif, jadi kita sekali gitu, jadi kita lebih simpel, lebih enak, sekaligus beres gitu tuh batuknya teh. Cukup sekian mungkin. Oke. Nah, sekarang saya ingin mengetahui apakah teman-teman sudah bisa melaksanakan atau mempraktekkan tentang batuk efektif. Nah, yang pertama dari Abdul, coba praktekkan. Ya pertama-tama meletakkan tangan di atas perut, di bawah dada, Ya, dan menarik napas sebanyak 3-4 kali. ya. Nah, Seperti tahan sampai 2-3 detik dan mengeluarkan secara sekaligus ya. dengan tenaga. Seperti itu. Ya, terima kasih. Selanjutnya, Baik, mempraktekkan yang tadi sudah dipraktekkan. Pertama-tama letakkan tangan di atas perut, ya. tarik nafas sampai 3 atau 4 kali. Satu sampai 2 detik, langsung batukan secara penuh energi. Mungkin gitu. Ya, terima kasih. Selanjutnya. Baik, di sini saya akan mempraktekkan yang saya praktekkan. Pertama-tama kita letakkan tangan di atas perut secara begini, dan waktu secara 2-3 detik kita nafas sama 3 kali. 1, 2, 3, dan yang terakhir kita tahan selama 1-2 detik dan kita hembuskan dan kita tenagakan sekuat tenaga secara sekaligus. Mungkin cukup sekian. Terima kasih kepada teman-teman kalau sudah mempraktekkan prosedur batuk efektif. Nah, alhamdulillah penyuluhan kali ini sudah selesai. Saya ingin berterima kasih kepada teman-teman sudah mendengarkan dan mempraktekkan materi dari saya.
Mungkin dicukupkan sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.